Er cof am Kelly, sgwenwyd ym Melfast gan Menna Elfyn. Geneth 9 mlwydd oed ar gymwynas staith, peint o laeth gwyn i gymydog. Trwy gyrrau'r ffenest, gwyliodd ei mam, ei gweld yn cerdded a chwmpo. Bwled wedi bwrw, gwydr ei chnawd yn deilchion. Panig wedi'r poen. My God, it's only a little girl. Medd ar glas filwr. Moes ymgrymodd, mi drolodd, ei mwytho yn ei gledrau. Get your dirty hands off, medd cymydog mewn cynddaredd. Y fam yn ymbil am ei gymorth cyntaf. Olaf. Wisgodd amdani ei ffrog ben blwydd, dod i losin yn ei harch. Y tedi budur a anwesodd o'i chryd, ac aeth ar elor angau ei noson hwyraf allan.